Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, sahabat soleha Umi ya, Umi Ipa nih kali ini mau buat terapi sujok warna untuk batuk pilek dan demam. Kebanyakan itu anak-anak ya, masya Allah tabarakallah. Kita pinjam ya Bi ya, tangannya ya, barokah ya, masya Allah tabarakallah ya. Jadi ini diabaikan ya, ini diabaikan nih konten Umi yang sebelumnya ini ya, mumpung ada waktu Umi buat untuk sahabat soleha Umi. Apa tadi? Batuk, pilek dan demam ya. Nih kita pakai ini yin dan yang, kita pakai yang. Ini diabaikan dulu, warna-warna yang lainnya nggak ada warnanya ya. Di mana Umi batuk, pilek dan demam ya, kita pakai warna apa? Bismillahirrahmanirrahim. Kita pakai warna kuning ya, pakai warna kuning untuk batuk pilek dan demam ya sahabat soleha. Di mana titiknya Umi? Ini ada 3 titik ya, ada 3 titik nih ya. Titik pertama nih dari jari tengah ya. Ini udah tahu jempol ya, jempol dari telunjuk, dari tengah, dari manis, dari kelingking. Nah ini jari tengah tegak lurus ya, tegak lurus. Ini di sini ya, di titik ini di tengah, ini antara ini di tengah nih. Bismillah ya, 1 titik ya. Titik yang kedua di mana? Titik kedua di sini ya sahabat soleha Umi ya. Ini jari manis. Nih, jari manis ya. Coba diperhatikan, ini jari manis. Dilurusin dulu. Nih. Ya, sampai ke pergelangan ini. Nih ya, biangnya nih. Sini dibuletin. Ya, karena warna ini juga ada energi ya. Nah, satu lagi titiknya di mana Umi? Ini ada 2 ya. 1 di sini, 1 di sini, 1 lagi di antara jari tengah dan jari manis. Nah, naiklah 1 cm. Oh, di sini ada lagi titik yang lain di sini ya, di atasnya. Ya. Dibuat warna kuning. Oke. Ini bukan ini di ini ya, di yangnya ya, bukan yang di putihnya, yang di sini. 1 2 3 ya, untuk batuk pilek dan demam. Masya Allah tabarakallah ya, syafaqillah ya. Semoga yang sakit bisa dibuat gini bisa menjadi sembuh ya. Bisa Allah sembuhkan. Bisa juga diginiin nih, pakai pen ini kalau ada. Kalau nggak ada nggak apa-apa, pakai terapi warna aja. Nih pennya seperti ini. Ini juga. Insya Allah tabarakallah ya. Udah 3 ini dihafal ya sahabat soleha Umi. Masya Allah tabarakallah, semoga bisa bermanfaat, bisa diterapkan pada keluarga, anak dan kerabat ya. Masya Allah tabarakallah. Assalamualaikum.